Pos ma uli tambahan marga na jadi. Goar, Pandita Lamridi, Pos ma uli Pakpahan. Ari hatutubuna, 12 November 1971. Ari tarpidi, 26 Desember 1971. Mangkapinggangkon haporseaon, 25 Desember 1987. Manjalo tohonan hapanditaon, Minggu, 13 Desember 1998, di HKBP Balige Resort Balige, Distrik 11 Toba Hasuhutan. Marhasohotan, tanggal 11 November 2006. Goar ni amanta na hinan, Sumihar Benhard Purba. Torop ni pinompar na tininggalhon ni inanta on, sada Johannes Lukman Christian Purba, paduahon Angelina Roha Nauli Purba. Parsikolaan na tinolusna STT HKBP Pematang Siantar. Ulaon pangkobasion na tinolusna. Calon pandita HKBP Pansur Batu Resort Hutaraja Utan, Distrik 2 Silitung, taon 1997 sahat tu 1998. Calon pandita HKBP Departemen Naposo Bulung HKBP Kantor Pusat, taon 1998. Pendeta bertugas di Departemen Naposo Bulung HKBP Kantor Pusat, taon 1998 sahat tu taon 2006. Uluan Kuria HKBP Moria, Perumnas PSP Resort Lubuk Pakam, Distrik 10, Medan Aceh, taon 2006 sahat tu taon 2009. Pendeta HKBP Resort Immanuel Seismaya, Distrik 10, Medan Aceh, taon 2009 sahat tu taon 2013. Pendeta diperbantukan HKBP Resort Simalingkar, Distrik 10, Medan Aceh, taon 2013 sahat tu taon 2022. Uluan Kuria HKBP Rogate, Resort Cinta Damai, Distrik 10, Medan Aceh, taon 2022 sahat tu taon 2023. Pendeta HKBP Resort Rogate, Distrik 10, Medan Aceh, taon 2023 sahat tu parmortingna, tanggal 30 Oktober 2025. Ari parmortingna, Kamis, 30 Oktober 2025. Umur di parmorting ni inanta on 53 taon, 10 bulan, 18 ari. Udean, Minggu, 2 November 2025. Heber 13 ayat 7. Ingot hamu ma angka na manguluhon hamu, na paboahon barita ni Debata tu hamu. Ujung ni pardalanan nasida ma bereng hamu, jala tiru hamu ma haporseaon nasida. Tarapul ma keluarga.